Ang ngap nga manahi tam kati cho. Iti da nata cho thun se hai. Nei mapapa hello cho heno. Nama pa chu anahi. Weo gora pathui ko chana sunde kanom ne. Zi chun kya the mitin kishan de nahi enge. Nanin ho ke man lang kyong ken ho ne man satane. Nangin nahin ho naman de chukenita ka zada ham. Nangin na sayo se di tale di hi tale abon sa kahen manji. Alisum manlo ding na si ho ti pi ole. Manlo hi po heno. Kachan di dole he. Kachan di do. Nang hin ka kipa na ti do ding. Chuken nang divorce by kenapa piding. Aya nang in zatat nan hetlo dan hi. Chu a jinu ko ma. Sum kasi hi. Chu zatat nasa. Kabein. Ahi chan nangin izaw si na het ken. Please Goraf. Kamilan buyang le chen dim cha ma hi nate. Chule nangin kachanu dinga na bol ho cho. Pasal jaw si na jinua dinga bol chi cho. Kiltu pita bol do na kigel hai. Cho kachanu in daman na piding. Chizong le ipiding nga daman ka piding. Kishen jo hele pasalin nume daman na pihecha. Nume hello. Ay len si piti. Eni he pasal ko izo hiham. Nang olake. Kut na jo. Mizo si na to se indan mi sak de cha. Na say di che. Mizo sian mi sat che hela. Kut dan. Namsung liang sung. Miyo sian mi sat. Aje chu miyo si hi. Nume ho daman dinga kisalil. Ahin pasal chu ipi mo na nelo khat amo na ding kisim thua ki liu sa aje chu hi choi thu dinga hong ki piang hi chi dinga he ki sima izo chana thu di jing inam sungo to dan to nume ki su gan the na ki bol sit na ki mu the ahi wa nga mi hem ho he ahi wa man le mul kidan hoa thip mo na nelo ki thip mo sa hi chi koi machan amo poe nume nun kidana kes abol le pasal paliu dinga umjia anume nun ki khende deile apasal paliu di hijiam nume nun zon thua kes abol le pasal pa thi mo heding aso piyo siang timu nom lo gang chala thu kitan thloi gel tu na umlowa kamayong jong mi chapa mi so pi mama he chuyong le in sungoi pi hong tin adem chi koi machan gel poi chule he no nangin na sei cho ken na chan mudinga ka bol ho cho pasal jo sian a bole a bol lo hil thove ke tabanga jimu ahi cho ade cho jinu hi lolhin na sang ta ni le ipi ham khat be hi do le hi chi ji a chana chanu hi le kha ka sim sa hi cho mi pa in acha te a bol bang banga na chanu le khasim de ka de ji a ken cha ni ding ka gel lo ken rong na ken to pat aji cho le khasim na bui khan te ka ti a seo ipi tai na sei cha eini hi pasal ko is ohim a hi leken in sunga no me banga na ka to he cha na lo thin de ka de ji a hi an hi ti ding hi ka gel na azong na panglo ahi le nang company len ta HR nahi na loyong hoya aleke ina ka kewa ka to di kanelo kana to na contact do sia bona kichai chiji a chunanga ki panandaman ka di hi chule he chi chu ka kila ding ahi chu ki het thema ahi lo ko na ki he ding hi zong le ka thip mo na lovin num pu nge ahi ni pi hinbol zong la chun kapan de cha